Ngasisu mahausa-gumna mayamgidamakta nungairaba phungawari ama puduna lakchari. Wari asibu ibirakpana D.N. Khuman. Wari asigi mamingna Khoirengi nupi atombi Lin nupi. Hiyangai poinugi matam oibana ayuk adusu atiya pumba angauba lechiltana kupli. Inglaba ayuk aduda Khoiren makutta thanggol ama pairaduna magi san mayam adugi sajik phan balaklami. Khoirenna ngayhak asum laklaba matung asang manapina paktakna nahauba mafam ama yawraklami. Mafam adu hek yawbaga Khoiren ngayhak pothai aduga magi wakhalda asumnasu khanjari. Lairabase onthoknasu tonkraba haibaduni hingbada onthoknasu wakreda khullasida aimuk lairaba misakse leiramloiko. Aigi nupisu aingonda hek leirakpadagi wazirabani. Nungainaba haiduna thabak kaya ama suri adubu nungaibagi mamidi lapna leiri. Karamba matamdano aigi punsina watana leigadabase. Phare oningbu oirasanu nongmadi soidana nungaibagi mayon chonglakigani. Kanade sajik hanaw mayamse kokthong achouba ama phalagi. Asi khanna sajik hanaw mayamdo kokthong phanaba phalami. Ngayhak asum phalaba matung sajik adusu kokthong pharami. Kokthong pharabada uri amana sajik adubu pullaba matung kokta thongatuna mayum maikei panglaki. Mayum yawrabada sanggol sangda changduna sajik ado khara kaklaga san mayam aduda pijabirami. Matam aduda Khoirengi nupi thamnusu mapuroibagidamak ahau athum khara puthoraklami. Ho taribro karigino ngasidi asuk nganna sajik phaluribasibo amuk narakani ko inkraba yuksida. Nupiya tumina leyuko asigibu wa oine khairadana yengo nang aidi yamba yamdaba khara charaga adumak lenaba yai. San mayam asigidi mabuk hek thandabada chairei tapkadawibani. Adunani numit khudingi sajik phalibase. Ado nupiya sigi wase tokro handakti ai karigumba khara tawrage haina leplabani. Karigumba aina ninglibase mai paklabadi aikoi anisu nungaina leiba phanglagani. Thamnu asembagiro nahakna hairiba wasibo adu nupa kari karamba thabakno haibado aingondasu taudana. Atai karisu nateda yamna luba thabaksu nate sese ai haige aikhoigi san mayam sidagi sallaba phajaba ani yawribase makoi aniga tawgadaba thabakni kashu yamna wagadaba thabakpudi nateda. Ado farese sakku thongkrabo thongdriye ai isa sengba loibada ngai kuiroida ai thuna loisilaklage. Asi hairamlaba matung thamnu imungda changkhiduna chak thongba haurami. Khoirensu san mayamgi marakta changduna sanbi anidubu munna yengi aduga magi wakhalda asumna khanjai. Nakhoi ani kharadi waranidu lairaba imungda leiramba oibana warabasu khaminasiko nakhoigi puk thananaba waba wadaba thidana aina pijagani. Asumna khanjari adugi matung Khoirensu pukrida irujarami. Asumna nongmanini amasu haujinkirami. Numitto khungi khunja naha ahan kaya anakpu umamda singchanba thoknaraklibado Khoirenna urami. Khoirensu makhoina chatlibado masu chatke khanna imungda prap prap changlai. Imung hek yawbaga Khoirenna magi nupi Thamnubu kaurai. Taribro Thamnu nangbo amta laune ai thabak thengkiba tare ne. Thamnuna ho kadai da chatpige hairibano. Thamnu hauji khunja naha an mayam ama umangda singchanba chatnakrido aisu singchanbado chatluge tawbani. Kanade thengkhrani aigi singjangdo amukta puthorao. Asumna haibadagi Thamnuna singjang ado puthoraktuna magi nupada pirami. Khoirensu singjang ado mareng banda thongatuna umang tamna khongsan bahauраklami. Pungja amagi matung umang ado yoraklami. Umang yoraklabada khunja naha amana Khoirengi nakta changsilaktuna asumna hairei. Ta Khoiren mafam asidadi sing marang kaina leitre aduna aikoi anisu tu asigi awanglonggi chingmai sida chatlusira. Itumta chatpasu kijai sa kaibu marang kaina leiramgadaba male.
Ina ibungo, nupanabu nathongna onthokna leikidreda. Lao, aisu sing marang kaina chandaba yadabani. Aduna inauna hairiba maikei adonda oina chatlugasido. Asumna hainaraba matung khunja nahaduga khoirenga atopa mafamduda laklami. Mafam adu hek yaubaga makoi ani magi sing thiba haunarami. Khoirendi sing akangba achotpa thidana pangkak takaklami. Aduga paiduna thamlami. Numit taramdai matam oirabada khunja nahadudi makokta singbul ama thongatuna khoirengi nakta laklami. Aduga yumda halasi hairami. Adubu khoirendi hallaroi haina khalami. Ina nahak hankro. Aidi mafam asida adum lehaurage. Hayeng ayuk anganbada singse kharaga jankigi. Khunja naha adusu hoi hairamlaga mafam adu thadoktuna chatkirami. Amaromdana thamnudi wakhal yamna wazarami. Dari da phamduna khunja sing hanarakpa ngaiduna leirami. Asumna leiringai khunja sing dusu mari sing puduna laklibado thamnuna urami. Thamnu phamlambadagi phuk hogatuna mapuroibabu yaurakpra yengjai. Adubu yaurakpadi uramde. Thamnu khunja singduna lakliba lambiduda leptuna mapuroiba yenglingai. Maning ithang thangna lakliba nahaduna thamnugi nakta changlaktuna asumna hairami. Itaima ta khoirendi hallaroi haidana umangda lehaure. Hayeng ayuk sing chankhini haidana lehoribani. Wahai amani asi hairamlaga nupa adusu chatkirami. Thamnu wakhal pothaba ngamda imung tamna changlaktuna phamungda hipthai. Aduga wakhalda asumna khanjari. Kari maramgino mana umangduda matomta lehoriba. Yumsida itomta lehori haibaga ningsingdraba jala. Natraga umangi lairembi oknabadagi yum hanni kaukraba jala. Aina wajabase manadi karisu khanglamloiba. Mapuroibana ahing ama yumda halaktabada magi loinabina kayagi matik waramgani haibase khanglamloiba madunupado. Amaromdana khoirensu mana paiduna thamliba sing mayamdugi manakta apaba pi ama thaduna phamlami. Aduga mayumdagi lakpada purakhiba acha athak khara ado charami. Aduga longna hipthaduna awaba pothari. Asumna pothana thamnugi wakhalsu khanjari. Thamnu nahaki awaba aina yengba ngamde. Nongmata nahaki setli illiba phi adu phawba ahanba sinbiba ngamjade. Nahakna laisaringai aigi nakta laktringai ningo sangaiduda awatpa yauda nungaini leirambani ko. Adubu aigi nakta hek leirakpa mikuptagi thajagi maithongda mahing kabagum fajarabi maithongsu maksilakleko ko. Aisu khangi aina yumda halaktabada nahakna waramgadabado. Adubu pumnamak nahaki nungainaba hotnaribani. Hayeng ayuk sing chalabadi singsu mayam yamlani. Aduga sanbi aniduna yum tamna chingduna purani. Adudagidi sing chanba ngamdaba yumthong singda yonduna sel talani. Adudagidi nahak wararo. Wahai khara si khanna khoirensu tumkhun tankirami. Mathangi numitni khoiren ayuk anna hagotuna sing chanba haurami. Nungthelgi matam khara oirakpaga khoiren mayum tamna halaklami. Amaromdana thamnudi ahing mingsel khangduna mapuroibabu halakpa ngairi. Khoirenna mayumgi thongal hek yaurakpaga thamnu phuk hogatuna khoirengi manak tamna kanna chensilaktuna khoirenbu konchinjai. Aduga peri asumna hairai. Nahakna ahing ama halaktabada ai kari oiramgani khangdabra. Ising marik ama phawba leiton tangdana nahakpu dhari sida phamduna ngaijaribani. Khoirena thamnuwa se yarese asigibu wa oine hairadana hayeng khaidine nahakpu thadoklar. Adui sarukpudi sak thongdokluro. Ngasi ayuki sak maru ama phawba chadri. Isasisu yamna ware. Mapuroibana chak lame haibado tarubadagi thamnu mapuroibagi seba taunanaba sem sarami. Numittugi numidangi matamni khoirena thamnuda asumna hairami. Thamnuwa haujik phawba aibu warauribro. Sese ai wa haige nahan aina haikibado nahak ningsinglibra. Sidagidi nang aigi awaba kokpa haurani. Aina chalamba sing mayamdo hayeng anganbadagi aikhoigi sanba anisiga loinana chatlaga yum sida holakani. Aduga sel paiba yum khudingda
sing adubu yolani adudagi sel su phangladabani aina ahing ama halaktabagidamak nahak aibu waraunu ko thamno ada hayeng khaidi mamdringaida halau ko yumsida nupi oibi ai itomta nahak yaudana leibase pothapham khangda wakhal yamna wai ado sing honbado aisu matung ilaki nahak na wabado aingonda su saruk khara thunghanbiyoba khoirena yade karigi nahakpu wahangadawibano aina nahakpu wahange kaphange haiduna yumsida aigi naksida urakhiba nate nahak na wabu uraga thamoi asisu machit masung kaya thokna kairibani kanade ahingsisu thenjilakle pothana batawrasi asumna thamnusu hoi hairaduna mapuroibagi mathanungda tangzabi uri oikiduna ahing aduma khomlen tungkun tan kirami mathangi numitni thamnu mamlingaidagi haugatuna masamau sengdoklaba matung sak thonglami matam aduda khunja nahado khoirengi yumda laktuna kaujarai ho takoiren nanaw sanatomane amukta thokpirao thamnu mapanda thoklaktuna sanatombada kari thabakino haina hanglami matam aduda sanatombana asumna hairei itaima ataigi nateda ta koirenbu halaklabra haina hangbalak itaimana wahawbadu ubada nanawsu nungsa thidana hangbalak jabani thamnuna ngarang nungthil halai adu sanatomba noibu ngasisu singchanba chatawribro satkadaba oirabadi maga oina chatminarodana tanjaduda khoirensu thoklaktuna sanatombada sumna hairami inaw kari leirage singchanba chatkadawribro ta khoiren singchanba budi chatkani sak hektopaga ado nanawna laklibasidi ta khoiren halaklabra khangjaningduna laklibani ta khoiren halaktabaduda itaimana wahawbada nungaitraduna hangbalakjabani khoirena inaw sanatomba natoi mase mihun nama watlabra khangdreda pakhat chawba sinaba ado atai lairi sakto sida aiga charasi aduga aigi sanbi ani se umangda puduna singholu sida inawgisu sing saruk nayambana pini paidana lehurabani sanatombasu khoirena hairibado harawna yarami asumna makhoi punna sak saminarami adugi matung khoirengi sanbi anidu hoiduna umang tamna sanatombaga lakminarami pungjamuki matung khoirena chanduna thamlamba sing mayamdo thamliba mafam adu yawraklami mafam adu hek yawbaga sanbi anidu pulami aduga khoirena sanatombada asumna hairami inoi bungo hojikti nayamba wa haige nahakna mafam asidagi uri wari khara thiduna purau nayambasu u macha khara kaktuna sing punanaba semlamgi sanatombasu hoi haiduna uri thirami aduga khoirensu u akangba khara kaktuna thamlami ngaihaki matung sanatombana uri puraktuna khoirenda pirami uri ado khoirena lauraba matung sangi masada punduna u macha singdu pulami pumnamak loirabada sing adugi saruk tangkhai mu haptuna mafamdudagi thoklaklami numit taramdai matam oirabada mayum yoraklami mayum yaurabada sanatombagisu sing saruk mayam ama pibirami sanatombasu harawna sing mayamdu puduna mayum dahanki mathangi numitni khoirena challuba sing mayamdo san anidugi matengna khul amada laktuna sing adubu yolami aduga sel su khara phanglami singdu yonba loirabada mayumda halaktuna khoirengi loinabi thamnuda asumna hairami yengo thamnu tu sel mayam si urabra aikhogi awabase taibang mapuna ubiri sidagidi nahakisu setna inanaba phi phajaba leiba yarani kanade matam sungali ngarangi lemhauba singkharado ai amukta laurugi thamnuna aigi budi karisu leidrasu yaida leiriba kharasina adum yarani sel mayam se tungsinduna thamlasi kona sel yamlaba matamda oina leirasi ado kharanganadi hanbirauko nupi ai itomda yumsida lehori haibase kaukthokpinuko khoirensu khoi hairamlaga umang tamna laklami khoiren handakti matomtani lakliba ase
Khoirena umang adu yoraba matung mahakna chanduna thamlamba sing mayamdo mapun semduna punnaba honajari. Matam aduda umangi makharam thangbada nupi ama hikna kaplakpagi khonjal Khoirengi nakongda tarami. Adubu Khoiren tariba kappagi khonjal ado karisu thausada sing ado punnaba kanna hotnari. Khoirena korino ne kana oirigaba suklaba umangsida nupi ama kaplibasibo aibu mateng panglu shirane. Nate timu laimu oiramlabadi ai awafamda soidana tagani. Kanade ai khonglai thuna yumda halage. Khoiren sing ado punba hek loibaga sanbi ani du tawraga mayumda hankirami. Khoiren mafam adudagi hankre khanglabada katlamba nupi ado mathoi chakna leihori. Aduga nupi dugi wakhalda asumna khanjari. As sakreda ko karigumba mahakna igi inaksida changlaklamlabadi aigi awabase koklamgani ko. Aigi asengba saktamda hanjilakpa ngamlaroidro. Kanagumba matang aigi inaksida laklabadi pharanida. Aisu miyoibagi saklonda lainingi. Aibu lingi saklonchida adumak laikhiba taribro. Helongdamba nanai saibi khiba michese handok pirogaba nanai khangbada wari. Asi khana lairi adubu khanjabata mangairi thajabagi mami su tadre. Lin nupi ado awabagi wakhal kaya puduna makunda amuk changkhirami. Nakal amaromdana Khoiren mayum yoraklami. Mayum hek yobaga sing mayam ado sangoida thamlamlaga imungda changlai aduga famungda hipthaduna karigumba ama khanbagum ungduna tumina leiri. Tanja aduda awang pukridagi ising sokluraga thamnusu mayumda halaklami. Mayum yoraba matung ising ado saksangda thamduna leirang ado mai haugatchai. Amaromda Khoirendi wakhal amada tauduna leiri. Khoirena ngasagi umamda tengthana oina kaphoribi nupi adubu taibangnibu oiridrane natraga umang sida laibi lainurabu oiridra. Karigumba taibangni oiramlabadi kamdawa phattaba miyoisingnaga phaduna thamlibra. Karigino aigi wakhalsina leitadriba aibu umangduda amuk chalukhisirane. Miyoipo oibai khoina karigidamak minumsi thelibano aisu minumsi onthokna leitedago. Kanade ka hena mambasu oidri satluragi nupidugi awabado kopiragi. Thamnuna ho tabiribra kayam koirage hanbirakpa aidi sanatom hoidaga satkhibra khalubani adugadi phamungsida kari tawramlibano. Khoiren khalamba wakhalga swai mangki magi nupigi khonjel tabada Khoirena walai thoklaga nokphet tawna Thamnuda sumna hairi. Thamnu as aidi waman khibana ngaihak urure ado chakpu loikrabo. Thamnuna loire ado kari tawba yawrage ba ngasidi nahakse nahan khaiga yamna manade. Khoirena Thamnu ai kaisu tawdida umang chatlubaduda wamandana sumpo tharambani sakto saurasi lambana loire. Asi haiduna makhoi anido sak chaminarami. Ahingi matamni Khoirengi manglanda Khoiren umangduda singchanba chatlami. Matam aduda chawraba lin ama umangduda thengnarami. Lin aduna nupigi khonjelda asumna haire. Ibung aibu uraga akiba pokpinuko ai ase lairibaki khoyum lairembini. Aina matau karamna lin onkibano haibado ai haijage. Ai khoyum laigi mapok oirabasu namu taibangmi oina oiningki. Aina wakhal mapung phadringai matamdagi ipa laining thauda aibu taibangmigi mapok pinabiyu miramlenda aibu leiba phanghanbiyu haina hanjin haijaki. Adubu aigi ipa laining thaunadi aigi apamado pibikhide. Adubu chahi kharagi matungda aina amuk nauhaunana ipa laining thauda taibangmi oihanbiyu haijaki. Adubu ipa laining thauna yaba ngamloi hairamki. Matam aduda aina ningba kaina lekol amada phamduna pena kapjaki. Aina kaplingai chawrabu uchek amana asumna hairami. Lairembi nahakna taibangmigi mapok pamlabadi ai wa haigi yengu
ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗꯒꯤ ꯎꯍꯩ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯣ ꯐꯪꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯊꯨꯡꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯧ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯆꯦꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯐꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯩꯀꯣꯜꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯎꯍꯩ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯍꯛꯄ ꯃꯤꯆꯩ ꯑꯃ ꯆꯩꯕꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯆꯩ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ: ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯒꯦ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ? ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ: ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ: ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯏꯃꯣꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯒꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯨꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯁꯤꯡ ꯆꯟꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯨꯀꯣ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯃꯣꯝ꯫ ꯊꯝꯅꯨꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯁꯦ, ꯇꯥꯔꯕꯣ? ꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯉꯣ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯁꯨ ꯊꯝꯅꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯣꯝꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯊꯝꯅꯨ, ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯊꯝꯅꯨꯅ: ꯍꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯒꯗꯒꯦ? ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ: ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯅꯨ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯊꯝꯅꯨꯅ: ꯍꯣꯏꯁꯦ, ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ, ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯃꯪꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯃꯀꯨ ꯃꯪ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯟ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟ ꯍꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯝꯅꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ: ꯊꯝꯅꯨ, ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ, ꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯀꯛꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯦꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯪꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯟꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯊꯝꯅꯨꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯪꯈꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯃ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯇꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯀꯛꯄ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯂꯤꯉꯩ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯀꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤ: ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯥꯅꯦ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪꯁꯤꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯀ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯤꯔꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ: ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯤꯟ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫
ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞ ꯏꯪꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯅꯆꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯎ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨ." ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯇꯞꯂꯤ ꯇꯞꯂꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯏꯕꯨꯡ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯑꯗꯨꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯂꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ." ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ, "ꯏꯆꯟꯒꯨꯝꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ, ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤ." ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯕꯨꯡ, ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯄꯨꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯈꯨꯠꯅ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥ ꯁꯣꯛꯄ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯌꯨ ꯏꯕꯨꯡ." ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯨꯔꯕꯗꯤ ꯊꯝꯅꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯅꯤ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ." ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ, ꯄꯨꯗꯗꯤ ꯄꯨꯔꯒꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯅꯨꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯤꯠ ꯁꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯎꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯝꯅꯨ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯖꯩ꯫ "ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯉꯩ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ ꯊꯝꯅꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯊꯝꯅꯨ, ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯊꯝꯅꯨꯅ, "ꯆꯥꯛꯀ ꯊꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯩꯀꯣ." ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ, "ꯊꯝꯅꯨ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯞꯊꯈꯣꯅꯦ꯫ ꯁꯟꯙ꯭ꯌꯥ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯇꯧꯍꯩꯗꯦ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯂꯤꯔꯒꯦ." ꯊꯝꯅꯨꯁꯨ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ, ꯊꯝꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯅ, "ꯊꯝꯅꯨ, ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯄꯤꯕꯅꯤ." ꯊꯝꯅꯨꯅ, "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯀꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ, "ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯒꯦ꯫ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯏꯄꯥ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯨꯠꯊꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯣ." ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯊꯝꯅꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥꯗꯣ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯅꯨꯗ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯅꯣꯡꯈꯠꯂꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯞꯊꯗꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ ꯊꯝꯅꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯇꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯝꯅꯨꯗꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤ꯫ ꯊꯝꯅꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯝꯅꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯦꯁꯦ,
Ise karisu warauba asauba laitre. Ngasidagi aigi inau oiradawani. Adumna kapkan. Nahakna kappa uraga isigi thamoise kaire kaplagan. Asi haina thamnuna lairembi adubu konbirami. Lairembi adusu thamnuda nungsina kolai. Asumna numit adumasu haukre. Mathangi numitni. Ningthamtha oibana ayuk adu leichil thari. Numit ase ingbadasu kana amata mapan thokpa ngamnade. Khoiren amadi thamnu adumak ningaidana tumjari. Makhoina tumlingai lairembi aduna yumgi akoiba pumba sitnana unawana amata tahanda sengdoklami. Aduga lam tu tairami. Pumnamak loirabada thamnusu mikap thoklaki. Aduga mapanda thorai. Matam aduda thamnu tasengna angakpa haibido oirami. Saukraba hingol adubu napi mana amata honda sitnana lairamba aduda thamnu imungda amuk changlaktuna khoiren bu haudoklami. Khoiren su taraduna haugalai. Thamnu kari amuk tawrage? Ye aidi khanghaudredana nongale haibase. Thamnuna nupa amuk tangai khoba inause thabak yamna phai haiba wabana loiramani. Ingkol asuk chawbase napi mana amatta hawanda singduklami haiwani. Lam tusu sitnana tairami yamna waramlani bo. Khoirena adudi nahaksu mateng khara pangbiba yadro. Yahaudusu thenman khredana. Asumna wari sanaringai lairembi aduna thabak pumba mitna kupada loikhirami. Asumna nongini haukrabada kunjaba yamna khoirengi wari linaba hauraklami. Amaromda laining thausorarena asumna khanjai. Aigi imomse haujikti mahaki ningba thungkhreko. Mahaki mapok mayida atombi oyu tamkhibana haujikti mahaksu tamba asiga punna hingminakre. Kanade imomgi punsi wadanaba aina hotnadaba yade. Kanade ngasimak imombu unarurage. Asi khallaba matung khoyum laining thauna mamongi manakta mitna kupada yauraki. Aduga kana kanghanda mamomga wari sari. Ipagi imom nungsibi. Haujikti nahaki ningmana kankhibana nahaki apamba phangjarido. Ipana laklibase ataigi nate. Imomgi punsida nungai yaibi marang kaina hingnanaba ipana laklibani. Hayu imomgi apambado. Lairembina ipa laining thau namomgi apamba amata laijadre. Aigi ningba thungjaba asina namomgidi apenbo oijari. Laining thauna yadi imomgi apamba ama hayu. Ipana soidana pigani. Ipabu wararabra imom. Phare nahakna apamba haidrabadi. Lairembina ipa laining thau namomna haijabadi asengmani. Namomna pamjabadu hairage. Ipa laining thauna namomgi kokthaksida nungai yaifabada oiro haina nanthabiramo ipa laining thau. Laining thauna ipagi imom nungsibi. Ipana imomgi pukning wakhal kari khangoi. Ipana nahaki apambado pirabani. Ngasidagi nakhoi pumba awabagi lambi laktaba oijaro. Aduga imomna apamba tawningba khudingsu ningba thungbo oijaro. Se ipagi khutning thauda siriba khudop ase ngasidagi imomgi nakta thamluko. Adudi ipasu lairamlen pangkhragi. Asumna khoyum laining thau lairamlenda pangkhirami. Laining thau hek hankibaga atiya pumbada kuklamba angauba lechil mayamdo kudakta phakirami. Matam aduda khoiren magi sanbi ani ado sangoldagi hoidoknaba hotnari. Tanza aduda lairembi adu changlaktuna asumna hairei. Kadaida lenbigadawribano? Khoirena umangda singkhara chalusira tawbani. Ngasidi thengsu thengkhre. Lairembina chatpikhrano. Ngasidagidi aikhoigi awaba kokladawbani. Adugi saru imungda aikhoi nungaina wari sarurasi. Khoirena yaro he. Thabak sudradi nakhoi ani karamna nungaina thamgani. Ama phawba laknaba ngamdaba aina. Ani surapasida pothabaga pamlaktre. Lairembina asibu wane kaina. Ho haujiktine aina loina hotnaradawbani. Isiesu nahaksu wahanba yade. Imungda changlasi. Ayase lairembini haiba kaubinuko. Haujikti apambada haibiyu. Kudakta hekta pijage. Mapanda wari saribado thamnuna sutarami. Lairembi adugi wahai amada thamnu haraukibana kapchari.
ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯨꯅ ꯀꯧꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯏꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯊꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ, ꯏꯆꯦ, ꯅꯅꯥꯎꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯖꯔꯦ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤꯗꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯍꯜꯂꯔꯣꯏ, ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯗꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯤꯠꯅ ꯀꯨꯞꯄꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯝꯂꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯃꯆꯥ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯝꯂꯨꯕꯨꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯎꯖꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ, ꯊꯝꯂꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯖꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯈꯣꯏꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫